labhe puttaṃ dhanakāmo labhe dhanaṃ atthikāye kāyañāya devānaṃ piyataṃ sutvā jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Yo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā etesīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho jinānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. หน้า 54 Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette. Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. เดี๋ยวแจ้งหน้าให้โยมนะ ตอนที่พระอาจารย์สวดเนี่ยพระอาจารย์จะไม่แจ้งนะ นั้นฟังให้ดีนะ ตอนสวดมนต์หน้า 55 นะ จบหน้า 55 ไปหน้า 57 ครับไว้นะ จบหน้า 57 ไปหน้า 59 จบหน้า 59 ไปหน้า 61 เริ่มตั้งแต่วรรคที่ 2 Yaṅkiñci ไปจบหน้า 62 ย่อหน้าวรรคที่ 2 Yesupayuttā จบหน้า 62 ย่อหน้าที่ 2 ไปหน้า 64 Khīṇaṃ purāṇaṃ 64 แล้วนะ จบหน้า 64 ไป 65 จบหน้า 65 ไป 66 จบ 66 ไป 67 จาก 67 ไป 71 71 นะ วิปัสสิตนะ 71 72 73 74 จบหน้า 74 ไป 76 77 จบ 78 นะ เอานะ ดูดิว่าใครจะมีสติเปิดทัน เอาเด้อ หน้า 55 นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi gacchāmi. Dutiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi taṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā. asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa sapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namo tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Vācassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi samādhi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhina samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ayānikāramatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci na pāṇaruddhana paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chakkayāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci mā pamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi hari vimāne, suvaṇṇapaṭhavīpābhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho appaṭipuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso dhammadhātāṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭicchaddanti asabhandhānānamuttamaṃ, sīhanādena haddante te parisāsu visāradā, brahmacakkappavattenti loke appaṭivattiyaṃ upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetā sītyānubyañjanādharā, byāpādakkhiṇāya suppabhā, sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete, sabbe khīṇāsavā jinā, mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāgā patiṭṭhā ca tā nārayā ca pāṇinaṃ gatī bandhū mahassāsā raṇānaṃ majjhiṃhisiko sadevassa lokassa sabbe ete parāyanā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate sayane āsane ṭhāne kappāne cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Te santo mutto sabbabhayabhayena sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena tepi tumhe anurakkhantu āro kāyena sukhena ca. Purimamasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo Aguṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammā nubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ตั้งจิตอธิษฐานขอพรหนึ่งข้อ สาธุ การสวดมนต์ทำวัตรเย็นเจริญพระพุทธมนต์ จบลงเท่านี้ แต่การบำเพ็ญของพวกเรายังไม่จบนะ เอาปิดหนังสือ เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาเดินนะ นั่งนานละ ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้อง นั่งสบายสบาย ยังไม่ต้องกราบ ถ้ากราบแล้วบ้านใครบ้านมัน ก็วันนี้พวกเรามาสวดมนต์บนเขาตั้งแต่บ่ายโมงเนาะ บันทึกเป็นกำลัง ที่นี่เป็นจุดสำคัญที่สุดของวัด แต่ละรุ่นมาปฏิบัติก็ไม่ต่างกัน แต่ไม่เหมือนกันนะ ไม่ต่างกัน แต่ไม่เหมือนกันนะ โยมปราโมทย์นะ ไม่ต่างกัน แต่ไม่เหมือนกัน รุ่นนี้เป็น ก็เป็นรุ่นที่สี่ แต่เป็นรุ่นที่ 27 ของการปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ให้พวกเราขึ้นมาปรับพลังงาน โยมเข้าใจพลังงานไหม ไม่ใช่โซลาร์เซลล์นะ โยมเข้าใจคำว่าพลังงานไหม ฮะ ถ้าโยมอยู่คนที่เย็น โยมจะรู้สึกเย็น ถ้าโยมอยู่ใกล้คนที่ร้อน โยมจะรู้สึกร้อน ถ้าโยมอยู่ใกล้คนที่โกรธ โยมก็จะโกรธ ถ้าโยมอยู่ใกล้คนที่โลภ โยมก็จะโลภ ถ้าโยมอยู่กับคนที่หลง โยมก็จะหลง ถ้าโยมอยู่กับคนดี โยมก็จะดี ถ้าโยมอยู่กับคนไม่ดี โยมก็จะไม่ดี ถ้าโยมอยู่กับคนที่พูดไม่มาก โยมก็จะพูดไม่มาก แต่ถ้าโยมอยู่กับคนที่พูดมาก โยมก็นอนคุยกันทั้งคืนนะคืนนี้ นี่คือพลังงาน พลังงานของคน เข้าใจไหม เมื่อเราเข้าใจพลังงานของคนนะ พวกเรามา 100 กว่าชีวิตนะ อาจารย์ให้เอามาปรับพลังอยู่ข้างบนเนี่ย ใช่ไหม เพราะข้างล่างเป็นพันกว่าชีวิต ยังไงเราก็สู้พันกว่าคนไม่รอดหรอก ใช่ไหม คนมาวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยมากกว่าพันกว่าคน ดังนั้นอาจารย์ให้พวกเรามาสวดมนต์ข้างบน สวดอยู่ใต้ฐานหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ดู่คือใครโยม ใครตอบได้บ้าง ฮะ โยมมีส่วนร่วมหน่อยสิ ถามหลับหมดนะ หลับตา หลวงปู่ดู่คือใครลูก ฮะ ฮะ หลวงปู่ดู่คือใคร ฮะ ใครนะ ใครตอบ เณร เอาเณรลุกขึ้น เณรตอบดิ เณรอะไรเนี่ย เอาเณรปันปัน ชื่ออะไรนะ ตอบว่าอะไรนะ ฮะ เออ เอาถูกเว้ย เอามานี่ มานี่ ตอบโดนใจ เอา มีแค่สองอัน ใครตอบถูกจะให้เนี่ย น้ำเต้าดูดซับสมัยหลวงพ่อเป็นเณรนะเนี่ย น่าจะตอนอายุ 14-15 กำลังรุ่งริ่งตอนนั้น จะเอายังไงกับชีวิตตอนนั้นน่ะ นั่นนี่เณรอายุเท่าไหร่ 13 ใกล้ 14 แล้ว เอามีน้ำเต้าไว้ 14 นะ หลวงพ่อท่องยุทธจักร นี่น้ำเต้าดูดซับนะ ดูดซับมาสร้างวัดนะ ห้ามดูดซับเข้าหาตัวเองนะ เพราะซับมันจะออกหมด เข้าใจไหม เออ หลวงปู่ดู่คือพระ ก็ตอบถูกเนี่ย ไปนั่ง ใต้ฐานหลวงปู่ดู่มีพลังงานมนต์มหาจักรพรรดิ ตั้งกองบุญโดยหลวงตาม้า หลวงตาม้าเดินทางมาที่นี่บ่อยมาก หลวงตาม้าว่าที่นี่มีพลังงานสามแดนโลกธาตุ โยมรู้ไหมว่าสามแดนโลกธาตุมีอะไรบ้าง ให้คนอื่นตอบบ้างอย่างนี้ ยังจะเอาหมดเลยเหรอ ฮะ ใครลุกขึ้นตอบได้เลย มีอีกลูกหนึ่ง เอาน้ำเต้านี่ลูก หมดแล้วหมดเลย ไม่ให้โยมบ้างเหรอ ฮะ เอานะโมตอบดิ โอ้โห เอา คนนี้เก็บไว้นะ มีสีชมพู สีแห่งความรัก เณรห้ามไปเกลียดใครนะ ถ้าเณรเกลียดคนอื่น คนอื่นจะเกลียดเณร 100 เท่า ถ้าเณรรักคนอื่น คนอื่นจะรักเณรหลายร้อยเท่า จำคำนี้ไว้นะ ใช้ได้ อายุเท่าไหร่ 12 อนาคตไปอีกไกล แต่ไม่รู้พรุ่งนี้จะรอดไหม อยู่ไปวันๆ ก็แล้วกันนะ ไปนั่ง นั้นหลวงปู่ดู่เนี่ย ท่านอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา เนี่ย เป็นพระที่บำเพ็ญเป็นสัจจะบารมี หลวงปู่เมตตาสูงมาก ประกาศตนว่าจะไม่ออกจากวัดสะแก ทำไมถึงไม่ออกจากวัดสะแก เพราะว่าท่านห่วงลูกศิษย์ ห่วงนะ ไม่ใช่หวงนะ ห่วงลูกศิษย์ที่เดินทางมาจากแดนไกล เมื่อตั้งใจมากราบท่านและไม่พบท่านก็จะผิดหวัง ท่านจึงปรารถนาตั้งสัจจะว่าจะไม่ขอออกจากนอกวัดเพื่อโปรดญาติโยม ที่วัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นหลวงปู่ก็นะได้สอนธรรมมากมาย แต่หลวงปู่เน้นสวดมนต์ ใครมาหาหลวงปู่ หลวงปู่ก็จะให้บทมหาจักรพรรดิ ใช่ไหมโยม อย่างโยมในรุ่น 4 ใช่ไหม รุ่น 6 เหรอ 4 6 รุ่น 6 ใช่ไหม คือสัญลักษณ์ของแต่ละรุ่นพระอาจารย์จะจำได้ แต่อาจจะจำไม่ถูกว่ารุ่นไหนนะ อันนี้รู้เลย เคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ใช่ไหม อันนั้นโยมที่สวดมนต์มหาจักรพรรดิเนี่ยจะเข้าใจถึงพลังงาน เข้าใจ แต่ไม่ใช่เข้าถึงนะ บางคนเข้าใจหมดแหละ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ถ้าถึงหลวงปู่ทั้งเข้าใจและเข้าถึง หลวงปู่ท่านอยู่ง่าย นอนง่าย กินง่าย ฉันง่าย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่พระอาจารย์สร้างให้โยมสวดมนต์เป็นไงโยม พระอาจารย์ขึ้นมาน้อยมากเลย เพราะมันเริ่มสบาย พระอาจารย์จะไม่ค่อยขึ้น พระอาจารย์จะชอบอยู่นู่นโยม นู่นนู่นนู่น ไปอยู่กับวัวกับควายนู่นนะ พรุ่งนี้จะพาโยมไปอยู่ เอาจริงนะ ใช่ไหมหลวงพี่ หลวงพี่เบสเขารู้ดี คือสร้างให้โยมได้สบายหมดนะ ตัวเองก็อยู่ไหนก็ได้ ดูดิโยมสร้างให้สวดมนต์ใช่ไหม ขอให้สวดมนต์ก็พอ นั้นพวกเราเนี่ย มาสวดมนต์ที่นี่เขาเรียกว่าปรับพลังงาน ปรับคลื่น คลื่นไม่ดีก็มีนะ เมื่อกี้พระอาจารย์บอกแล้วใช่ไหมว่า คนเราเนี่ย มันมีหลายความคิด หลายการกระทำ หลายความรู้สึก เราไม่สามารถที่จะรู้ใจคนอื่นได้ เขาคิดอะไรเราก็ไม่รู้หรอกนะ ดังนั้นพลังงานที่ไม่ดี หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีพัวพันเข้ามา ติดตามเข้ามา มันก็เป็นพลังงานที่ไม่ดี แต่เมื่อเข้าไปถึงพลังงานของหลวงปู่ หลวงปู่จะเคลียร์พลังงาน เคลียร์พลังงาน แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนสวดไม่ได้ ร้อนวับวับวับ ต้องรีบออกเลยนะ โยมที่นี่เป็นไหม คงไม่มีใครเป็นเนาะ เวลาเราสวดมนต์เนี่ย เมื่อกี้พระอาจารย์นำสวด สวดแบบเหนือนะ คือพระอาจารย์ก็ไม่ใช่เหนือจ๋านะ สวดไทยผสมเหนือ เพราะพระอาจารย์ก็สวดภาคกลางเป็นหลัก แต่มาภาคเหนือ ถ้าเวลาพระอาจารย์ไปสวดกับภาคเหนือ พระอาจารย์ก็ไม่ทันเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้พระอาจารย์คิดว่าตัวเองไวนะ แต่ถ้าเวลาพระอาจารย์เข้ากลุ่มนี่พระอาจารย์ไปไม่เป็นนะ ก็จะสวดกับพระภาคเหนือไม่ได้ แต่ที่สวดไว อย่าดูจิตพวกโยม ดูจิตว่า เราเวลารับพลังงาน รับคลื่น รับอารมณ์ เราจะรับทันไหม เข้าใจไหม ถ้าเรารับไม่ทัน เวลาใครนินทาเราปั๊บ เราสวนปั๊บเนี่ย อันนี้คือไวเกินไป เราต้องตั้งสติก่อน เข้าใจไหม อย่างเมื่อกี้พระอาจารย์บอกหน้านั้นหน้านี้ หน้านั้นหน้านี้ แล้วพระอาจารย์จะฟังดูซิว่า โยมจะทันไหม ทันนะ บอกครั้งเดียวรู้เรื่องเนี่ย อันนี้เข้าถึงนะโยมนะ สำหรับโยมที่พลิกแล้วพลิกอีกอยู่ไหน หาไม่เจอ เจออีกทีจบแล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองไม่ทันนะ อย่าไปเสียใจนะโยมนะ เดี๋ยวรอบหน้ามาอีกนะ รอบหน้ามาอีก มันลองดูสักตั้งดูนะ อย่าเสียใจว่าเราไม่ทัน อย่าเสียใจว่าเราสวดไม่ได้ อย่าเสียใจว่าเราทำไม่ได้ สิ่งที่เราเสียใจคือใจเราเสียไปแล้ว อย่าเสียใจ อย่ามีความรู้สึกที่ไม่ดี ถ้าพลังงานที่ไม่ดีมันจะเข้ามาเลยโยม ใบหน้าไม่ดีละ หน้าเคร่งเครียดละ เพราะอะไร เพราะอารมณ์มันไม่ดี สังเกตได้ เมื่อใบหน้าเคร่งเครียด อารมณ์ไม่ดี โรคก็รุมเร้า โรคภัยไข้เจ็บก็มี ปัญหาก็เกิด สิ่งไม่ดีก็จะเข้ามาเนี่ย อันนั้นพระอาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยเคลียร์พลังงานนะ เคลียร์อารมณ์นะ ดังนั้นการสวดมนต์ถ้าพวกเรามีสติ มีสติคู่กับสัมปชัญญะรู้ตัว มันจะมีอารมณ์ที่เพลินนะ เหมือนเราฟังเพลงที่รู้สึกชอบอะ เราฟังกี่ครั้งก็รู้สึกดี หรือเราทำอะไรสิ่งเดิมๆ ในสิ่งที่เรารู้สึกชอบ เราก็จะรู้สึกดีนะ นั้นเวลาเราสวดมนต์นะ จิตของเราต้องรู้สึกดีด้วย พลังงานเบาๆ จิตเบาๆ เนี่ย เมื่อกี้พระอาจารย์ฟังดูพวกเราดีมากนะ ทีนี้การมาสวดมนต์กับการเดินแตกต่างกันยังไง เมื่อเช้าเป็นการเดินแบบตาล่องหนน่ะ เข้าใจตาล่องหนไหม